Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sesi kısayım Soccer Superstar oynayacağız. Şimdi şunu aldım. İngiliz Ligi arkadaşlar. Bakın neler almışım. Ödüller. Bakın. 2 Dünya Kupası, 3 Ballon d'Or, 1 altın çocuk, 1 UEFA Avrupa Ligi, 1 Şampiyonlar Ligi, 4 Şampiyonlar Ligi, 2 İngiliz, 2 İspanya, 1 Fransa, Akademi Ligi, İngiliz Kupası, İtalya Kupası, Fransa Kupası. Arkadaşlar 249 gol, 80 asist. Asist sayımı da bayağı geliştirdim. Gollerim böyle 140'larda 200'lerdeydi. Öyle hatırlıyorum. Size de yanlış bilgi vermeyeyim. Ve efsane pas. Kerem. Efsane bir bitirici. Arkadaşlar oyunda gerçekten öyle. Bakın. Neyse reklam istemiyorum. Tamam. Kaptım en azından. Kaptık. Ve gol. Bu kadar. Bu kadar. Arkadaşlar bugün hedefim 4 tane falan bölüm geçmek. Şöyle yıldızımı alamadım. Tamam, Kerem'e ver. Arkadaşlar buradan atar mıyım? Kaleci buradan atarım. Ve 2-1. Ve hemen. Şimdi ortaya çevir. Kerem çatalı as. Arkadaşlar benim görevim bu. Arkadaşlar reklamları boş verin. Nasıl geçeyim? Tamam. Tamam çıktı. Liverpool 1, Manchester City 3. Arkadaşlar ilk kulüplerden teklif gelmediği için bir süre Barcelona'da takıldım. Canım istedi. Yani arkadaşlar o kulüplere gideceğime Barcelona'da kalırım yani. Kaleci direkt ileri. Hadi kap topu. Ve arkadaşlar ilk golümüz. Ve maç bitti. Kimin kardeşi? Londra Kırmızısı. Kim oluyor? West Ham United. Galiba West Ham. Avrupa Şampiyonlar Ligi kupası çeyrek. Kalbim. Arkadaşlar telefonda da oynuyorum. Onda da Real Madrid'de oynuyorum. Nasıl bir eşleşme? Vallahi billahi. Ya bu ne oldu? Ne oldu hiçbir şey anlamadım. Real Madrid'de arkadaşlar. Ben Barcelona'da oynadığım için hep beni marka ederler. Barcelona'da oynadığımda da çok gol atıyordum. Real'e karşı. Galiba en çok gol atan benim. Tamam. Neyse arkadaşlar bu oyunları yüklemeyeceğim. Direkt oyunumuza geçelim. Tamam. Ve ver pasını. Kerem Kocaman'ın kafa vuruşları efsodur. Arkadaşlar bakın içi bitiriyorum. Tam köşe. Arkadaşlar buna da efsane dedirttim ya. Arkadaşlar şut çekmeyecek.
pas. Ve arkadaşlar gole bakın. Falso. Arkadaşlar hala gencim. Hala Madrid. Şöyle offside yok hocam. Biraz daha akayım. Ya da akmak yerine falsomu kurtardı. Ben de seni kurtarayım. Bakın arkadaşlar başlık gole. Efsane bir bitirici Kerem Kocaman. Bitirir adamı, bitirir. Şuraya geçin. Geç. Tamam. Tamam. Ya ne oldu? Bölümü say. Real Madrid'de yenmiş miyim? Yenmişiz. Tamam. Arkadaşlar Kadınlar Kupası da var. Ona da 600 olduğumda katılabilirim. O yüzden çalışıyorum. Ve sizle birlikte. Arkadaşlar keşke erkenden bulsaydım. Keşke. Ama bulamadım. Şöyle ver. Direkt dik hocam. Direkt dik. Ya Kerem'e bıraksana. Tamam. Ve şimdi Kerem kaleci. O nasıl bir kurtarış öyle? Ben de senin reklamına. Rakibe verdim gol atsın. Gol! Hadi al. Sonunda o dışında gel. Bunu çözdüm he. İyi oldu. Kaleci ne yapıyorsun Allah aşkına? Çat. Kerem'e ver. Sıkışmış. Arkadaşlar pas verse tuttu. Şu an arkadaşlar Kerem Kocaman'a gol attırmaya çalışıyorum. Güzel yapıyor ha. Bravo Telin. Şöyle bir ad aldım. Bakın yenildim. Hadi al. Hoyt. Hadi al Kerem şu topu önüne al ya da. Arkadaşlar asist yapacağım. Hadi gol at. Direkt. Uy. Kaleci attırdım. Arkadaşlar kaleciye kendi kalesine gol attırdım. Ya. Şöyle. Uy. 40 metre. Hatta ne bileyim 50. 100. 2000. Arkadaşlar 2000 metreden gol attım. Nasıl? Nasıl? Yine esprilere devam eden tek insan. Bunu da bir yapayım. Yaptım. Arkadaşlar golümü izletsin. Bu değil. Bakın kaleci içeri aldı. Diğeri göstersin. Bakın. Aradan bir kopardım. Bakın. Kopardım. Ve kaleciyi 50 metreden avladım. Neredeyse orta sahadan avladım.
Arkadaşlar kaleci kaplan ağına takıldı. Aslan ağına yani. Kanarya ağa takılmaz. Hatta bu sene hiç takılmaz. Boğa da takılmaz. Ya arkadaşlar ben neden hep böyle şeyleri ilişkilendiriyorum anlamadım. Şuna bir pas. Şu Kerem'e de bir pas atayım. Buradan atamazsın ama. Kafa ile. İyi ki serbest varmış. Ne yapıyorsun? 11. Tam alıyorum. Aşağıdan la ilahe illallah. Bu adamlar top tutmayı bilmediği sürece ben ne yapayım? Şöyle Kerem'e gelsin o top. Kerem sür topunu. Şöyle bir ara pas attım. Bilerek öyle attım. Bakın arkadaşlar. Bu meseleden şu köşeye, sağ köşeye atarım diyenler, like atsın, atamam diyenler istediğini yapsın. Şimdi hangi taraf kazandı? Like atın tarafa. Ama siz yine de abone olmayı falan unutmayın. Tamam. Siz yine de bir tecrübe yaşayın yani. Ay ben ne diyorum ya. İşte arkadaşlar siz de abone olun, like atın istediğin. Leicester mı? İstediğinizi yapın. İlk defa tablet ile video çektiğim için böyle olabilir. Babam ile videoda çekmiştik. Onu da izleyin. Çok güzel oldu. O beni yendi, ben onu yendim. Belki önce yayınlarım. Ya ama bunda yapılır ama. Arkadaşlar 15 saniyenizi rica edeceğim. Şuradan 6 saniye 5 4 3 2 1 0. Ama arkadaşlar o golü atacağım. Bakın. Attım. Attım bitti. Herhalde Chelsea ya. Chelsea. Bu ne Chelsea? Çünkü Chelsea forması var. Herhalde telif yememek için kullanmamışlar. Tamam. Net yendik bu maçı. Başka fırsat verdi. Ve Kerem'e uzun bir top. Arkadaşlar. İstediğimde yaparım. Artık yendik. Belli. Belli oldu yani. Gerçekten çok oldu. Adamın kemikleri de kırıldı. Bir deneyelim. Şaka. Kaptan ben. Ya kaptan ben olayım. Champions League. Tamam ona geçeceğim. Leicester City. Arkadaşlar Çağlar Sayıncı vardı. Küme düştüler. Bence çok yazık oldu. Vardı ya. Bana bir gol sözüm vardı. Vardı. Ama sen yapamadın de. Yaptın de. Vardı. Arkadaşlar videoyu kapatmayın. Şöyle. Neden pas vermem için şey yaptı ki? Vururdum oradan. Al oradan. Nasıl?
Ya yine yanlışlıkla bastım. Arkadaşlar biz oyunumuza odaklanalım. Ama şu daha önce attığım 40 metre gol. O hangi maçtı ya? Real Madrid mi? Yok, Madrid değildi. Allah Allah. Hangisi olabilir? Siz pardon. Yorumlar yok. Onca kez yorumlara dedim ama yorum yok. O şey yapmışım yani. Unutmuşum. Tamam, bitti. Noktayı koydum. Nokta. Nokta golünü de atayım da tam olsun. Leicester 0. 3 mü yapayım yani? Fişi çekeyim mi? Bu orta sahadan çekmem. Sırf şu yıldız için. Ama buradan defans. Serbest de değil ki. Tekrar serbest der misin? Demedim. Onca şey yapmıştı. Hadi arkadaşlar, bu videoluk yeter. Görüşürüz ve bay bay.